Z Ewangelii według świętego Łukasza. Nie ma nikogo w Twoim rodzie, kto by nosił to imię. Przyjście Pana Jezusa zmienia wszystko. Nadejście ery mesjańskiej, ery Chrystusa sprawia, że nie liczą się już arystokratyczne rody, nie liczą się rodzinne koligacje, nie liczy się, z jakiego wyszedłeś domu, nie liczy się, jaka za tobą idzie historia, nie liczy się to, czy masz znajomości, nie liczy się twój genotyp. Liczy się to, czy skoligaciłeś się, czy masz wspólną krew z twoim Panem i Zbawicielem, czy karmisz się Jego ciałem i czy pozwalasz, by Jego DNA, Jego krew krążyła w twoich żyłach. Do zobaczenia jutro.